Tahsa a nakigot nau le tahsa lama nakipana te ho pailhauvin. Lhagao a keima a kipah jouvin. Hichu tonsot na ding ahi. Tunia nakipah nau, jing nikho a ipi hung lhun ding nahon nahepouve. Tahsa kipana sanga lhagao kipana nei jouvin. Tunin lhagao a kalson dinga keiman nangho katep nahiuvin. Lhagao bou a keima nei kipasah thei diu ahibouve. Natahsa lunggel ho, natahsa lungdei ho, kei a dingin eikipasah thei imacha phatchomna aumpoi. Kum gingsai a khutbet a thu a, keima nei vahchoi nau chu keima kipana ahi. Hiche vannoi mite toh nakikhih nau aumlou a le keima cha nahi nau ipi umlou ham? Lhagao a joh kipah dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tunin nangho lah a jong tahsa lungput ngaichatna asang nalaiyin, lhagao a kipah thei nalhom nalai uve. Ahin keiman nangho hi amaho a kona lhagao a kipana nanei diuva, keiman kalhendoh le kakoudoh nahiuve. Nangho kipah uvin, thanom jing uvin. Kipana lungthima bou chu keima cheng thei kahin. Akipah lou lungthima chu namelmapau Diabol in pansa ji ahi. Tunia nakipah theinau hi keima chate nahiu photchetna ahi, kipah uvin. Nangho tahsa lungput le tahsa lungdei a nathum u, nangaichat pau hilouvin, keiman kapeh got hi tonsot na hin twi kang thei lou joh ahin. Hiche joh chu chang dinga keiman kagotpeh joh nahiuve. Tunin nangho hiche tahsa lungput ngaichat puma nahung uva, keima neivahchai u le ipi naphatchompi diu ham? Ahin, lunggil a, lungsunga kipah thanom a, giltah a, keima neivahchai uva, keima lunglam a nachon teng ule, hiche chu keima kipana ahi. Leiset thil hoa nakingapna diu le nalungngapna diu thil imacha aumpoi. Tonsot a mang thei lou ding, keima lungdei lungput joh pouvin. Ajeh chu hiche leiset thil ho hi aboncha mangthai ding ahin. Hiche leiset a mangthai ding ho chun hiche leiset lungput aput jeh a amangthai ding thil a kisaboi ahi bouve. Ahin nangho tunin lhagao a thanom uvin, kipah jing uvin. Chutabang miho chu keima lungput pua, keima deilhen chate ahi. Nangho a hiche kipana chu keiman kamu lhom nalai je. Lhagao a kipana dihtah, keima lungput a nachon theina diuva, keima thupeh ho le keima thusah ho nakol gil uva. Hiche kathupeh banga chu nachon diu chu keima lunglam ahi bouve. Nangho ngailutnan khat le khat kingailuto cheh un. Keima lungdei pen le keima thupeh sang pen chu chu ahi bouve. Ngailutna tailouvin keima lungthim natohkhah theina diu lampi dang aumpoi. Hichu keia kona thil hung kondoh le kibol jouse hi ngailutna kona katoh le kabol ahi bouve. Tunin nangho dinga thuguh kaphon ding ho kahin seipeh ding nahiuvin. Hiche thuguh chu phaten ana ngaiuvin. Nangho ding bouva kaphal thuguh ahi. Veuvin, keiman kasei ma bangin, ngailutna louvin imacha kabol pon. Katoh katham jouse ijakai ngailutna in katongin. Tua nahoupiu jong hi, hingjing hatchungnung na Pathen u, ngailutna ijakai sempa kahi bouve. Ijakai ngailutna tong jing bol jing, ngailutna nahoupiu, na Pathen u kahi. Nangho atahsan ho dinga bou keiman kaphalpeh thuguh kaseipeh ding nahiuve. Vannoi mi chitin lah jong kaphondoh khah lou. Koima cha het dinga jong kaphal lou. vanmite le vantilte bouvin ahena anin u. Hiche leiset mite koimacha kahetsah lou, vannoi lhat dinga keima kahungna nikho, hiche vannoiya koimacha het in kana phal pon. Tunin vanmite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Ajeh chu hiche nikho hi ibola loupi a thupi ham? Ajeh chu hiche leiya kamite nangho thupha kipana jana nikho ahin. Ahin veuvin vanmite le van mitheng ho dingin. Vanmite dingin vang eilhahlel niu le thomhao tah a umnau nikho ahibouve. Ahin tunin nangho kipah uvin. Vanmite le vantil theng ho toh hiche nikho hi amahon jong namanpi uva, hiche vannoi a dinga, vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho dihtah, naman patnau nikho masapen ahung hi ding tah jeh in kipah uvin. Veuvin keiman thuguh khat hin seibe kit ing kate. Veuvin hiche hi ana ngaipha uvin. Ajeh chu nangho lah a jong hiche thu hin nakisuboi jiuvin. Veuvin. Mi khat ham khat in keima vantil theng in eihin vil in, vantil theng toh kakimuton, kamang in eihoupin, vantil theng in katao phat in eihin tongkhan, ati ahile, ama chu mi jou ahi. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi kamanchah a, kahin sol ji tengle thil ajeh bei in keiman kasol pon. Mi khat ama hinkho le houpi maimai dingin keiman vantil theng ho kamangcha pon. Vannoi lhatdoh dinga kahung na ding nikho le nangho vil dinga kahung ding nikho tailouvin vantil theng ho keiman kamangcha pon. Ajeh chu keiman vantil kaman a kasol teng ahile, ajeh bei in keiman ama kasol ji pon. Mi koiham khat in Keiman vantil theng kakilamtopi in, kakihoupi atile, ama chu mi jou ahi. Hiche chu melmapa kichepna, Diabol ama kona ahi bouve. Ahin nangho vang mi hampha nahiuve. Keiman vannoi lhatdoh dinga kahonga keiman Mary kahoupin, Joseph kakimusah in, ahin, hiche jouvin keiman vannoiya nangho lhatdoh dingin keima kahongin, ahin tunin keiman kalhachate kahoupin, ka-o kajahsah in, ahin nanghon tunin keima o naja tauve. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi ajeh beh in mi houpi dingin kasol ngaipoi. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Keiman kahin vilna nikho aum ding jeh hin, kahin vil ding tah jeh in, veuvin. Gabriel kahin sol masa jin, hiche hettohsah dingin, keiman kahin sol jou ni tengle, ven, keima o chang theng tah in, nangho kahin houpi nahiuve. Hiche tailouva, mi koiham khat in, keiman vantil in eihoupin, eilhonpin, eikimusah in, ati ahile, ama chu dalhauvin. Ajeh chu, hiche chu namelmapau, Diabol, ama kon ahi bouve. Ahin, nangho kipah uvin. Ajeh chu tuni nahoupiu hi vantil jouse sempa, lei le van sema thaneipen, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Koi chan hijongle, hiche lhagaova keima kamchang tah a thucheng, thutah seidoh, asumit a, asumit go a, asuchavei go a, apalkeh a aum ahile, hiche leiset hitalouvin, atonsot in, hiche leiset hung um kit dinga jong themchanna ama a um taponte. Ajeh chu na Pathen u kiti hi keima lhagao kahin. Lhagaova bou neilunglhaisah diu chu keima lunglam ahi. Veuvin, tunin nangho nakigotna ho keiman kahe. Ahin veuvin, hiche tahsa lama nakigotna sang uvin, lhagaova nalungkot u suhong uvin. Ajeh chu hiche nikho naman diu hi, hiche tahsa thila chohhoi ahipon. Hiche tahsa thila hoina ho toh tekah thei ding jong ahipon. Ajeh chu van le lei kijopna nikho, vantil ho le van mitheng ho le hiche leiya tahsan chate nangho pumkhat a nei vahchoinau nikho kiti ding ahi. Nangho tahsa na thilgon ho jong keiman kahe nan. Tahsa a gantha ho jong keiman kamu chen tan. Tahsa a na kicheina ho jong keiman kamu chen tan. Ahin hiche hi na kipanau a kona hung kondoh ahi jeh in keiman ka kipapi nahi bouve. Ahin hiche hi nangho tahsa lungput a, hiche vannoi mite banga hoithona le kilosetna le nunnopna a na man lou diu hi keiman kamu chen tan. Hijeh chun hiche tahsa a na kipana sang uvin, kei a kona lhagao lungput a, lhagao lungput a kona hung kondoh kipah jal a kigou nahi jeh uvin, keiman pha kasah peh uve. Ahin, jing nikho a na man diu hi atheng ahin, veuvin, jingkah. Nidan pung 3. Hiche a kona vantil theng ho le van mitheng ho. Keima eilhalel uvin. Eihin lhahlel nau, eihin lhah nau pung adan chu ahi bouve. Veuvin. Amaho jong hung tauvin tin. Hiche pung dan a pat a hi nahon neina lem diu ahi. Ajeh chu hiche ni le hiche pung dan a hi keiman ka laltouna vanmun kahin dalhah a, nangho dinga ganan konga kahung penna nikho ni le aphat chu ahi. Hiche van miten eilhah uvin, vantil theng hon eilhah uvin, nanghon kipah tah a neina lem diu ahi bouve. Veuvin. Hiche nikho keima vahchoina o bou a nasuhdim diu ahi bouve. Jing nikho a keima lhagao va, nalungsung uva keima hung tang kating. Keima kahung vil kitna nikho jong hettohsah dingin Gabriel hin sol kit tange. Jing nikho a neina lem nau nikho, jing nikhon nalungsung uvin keima hung lhung tang katin. Hiche nikho tengle kimu tauhite. Keima che tange.